Wak. Numpang nanyo. Wak, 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 wak. Pakaian mak ni kau mangku wak. Mamang. Oh, mamang. Yo, manggil om tadi. Di sini ado dak kosan, Wak? Oh, jadi kosan. Duduk. Ya. Aduh, dan, ya. Ya. Nah, jadi kalu nak nyari kosan, aman, sini ado galo. Ado kosan punyo Cek Mila, ado. Ado galo di sini lengkap. Aku jugo ado. Cuma ngomong-ngomong, kamu ni bui ke apo? Bukan. Polisi? Bukan. Tentara bukan jugo? Bukan. Lah, ngapo panggil Dan-Dan itu? Namo bapak aku. Aku ni Cek Daus bin Hamdan. Oh, bin Hamdan. Iyo. Terus ngapo hormat-hormat jugo? Hormat tadi? Iyo. RT. Oh, Pak RT? Iyo. Kukiro komandan. Menyesal.